K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Laa'in ninye eere: yalaq ani taayehoq chiruheb' li tenamit naq naxnaw wu, jo'kan ajwi' li K'ajolb'ej tixye naq naxnaw ru chiruheb' li x'ánjel li Yos. Ab'an li taatz'eqtaananq we chiruheb' li tenamit, taatz'eqtaanaaq ajwi' a'an chiruheb' li x'ánjel li Yos. Ut yalaq ani taayehoq junaq aatin re xxik'b'al rilb'al li K'ajolb'ej, taakuymanq taasachmanq li xmaak; ab'an li taamajewanq re li Santil Musiq'ej, ink'a' taakuymanq taasachmanq xmaak. Naq texk'ame'q sa'eb' li ch'utleb'aal kab'l chiruheb' laj raqol aatin ut li wankeb' sa' xwankil, mixik eech'ool chi xk'oxlankil chanru malaj k'aru teekol wi' eerib', jo'wi' k'aru teeye. Xb'aan naq li Santil Musiq'ej taak'utuq cheru sa' ajwi' li honal a'an k'aru tento xyeeb'al. Raatin li Qaawa'.